Rekor Gelişim Isparta bölgesinde ne gibi hizmetleri veriyor? Tabii Neden ki. Isparta bölgesi. Şöyle ki efendim, yani rekor gelişim sadece tabii Isparta değil, bütün dünya genelinde kullanılan bir üründür. Rekor gelişim Türkiye'deki toprağı en ince hale getiren, en iyi gevşeten üründür. Ve dolayısıyla toprak düzenleme en iyi yapan üründür. Özellikle pH bozukluğunu, ondan sonra tuzluluğu en iyi gideren üründür haliyle. Buradaki en büyük sorunlarımız nedir? Ağaçların kuruması, yaprakların sararması, köklerde kurtlanma gibi sorunlar ciddi manada fazladır haliyle. Tabii ki bunları çözdük, sıkıntı yok haliyle ama asıl mesele ağaçlarımızın bu hale gelmeden önce onu engellemek. Yani ağaçların bozulmasını engellemek. Dolayısıyla rekor gelişim bu noktada verim ve kaliteyi de en iyi artıran üründür yani. Gübre değildir zaten, yine gübrelerimiz kullanılacak haliyle. Toprağa suyu emdiren bir üründür. Kökleri daha aşağı indiren bir üründür. Tek kalem ürünümüz var değil mi yani? Sadece toprak düzenleyici olarak. Aynen tek bir ürünle yıllardır çalışıyoruz. 6 yıldır tek ürün satan tek üründür yani. Peki Savaş Bey gerçekten sizi her fuarda görüyoruz. Evet. Bir de yanımızda yönetim kurulu başkanımız Sayın Ozan Söyler Evet. var. Mikrofonu biraz daha uzatalım. Merhaba Evet. Ozan Bey. Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle siz sormadan ben söyleyeyim. Bizlerle birlikte sizler de Türk tarımıyla alakalı tüm tarım fuarlarında yer alıyorsunuz. Evet. Bizler de sizleri görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle teşekkür ederiz. Teşekkür Standımıza ederiz. ziyaretinizden dolayı. Biz teşekkür ederiz. Isparta Tarım Fuarı'nda yeni fuar alanında, Gökkupa fuar alanında yeni yerinde bu sene de katıldık 2016 yılında. Fuarla çiftçilerimiz alakalı yeni firmalarımızın katılımları var. Biz de rekor gelişim olarak devamlılığımız adına hem bayilerimizi desteklemek adına burada yer alıyoruz. Rekor gelişimle ilgili söyleyebileceğim birkaç şey var. Öncelikle son dönemlerde, son 4-5 yıldır dünyada yaşanan küresel iklim değişimiyle alakalı topraklarımızda yaşanan bozulmalar bu bölgelerde biraz daha fazla hissedilir duruma geldi. Özellikle kireçli, kirli topraklarda toprakların sıkılaşması, işbağ oranlarının artması, topraklarda oluşan çürümelere, kök bölgelerindeki çürümelerin artmalarına ve büyük verim kayıplarına, hatta arazilerde, meyve bahçelerinde büyük ağaç kurumalarına sebebiyet veriyor. Biz bunları rekor gelişim, toprak ürün düzenleyici, doğal toprak düzenleyici ürünümüzle çözebiliyoruz. Çok rahatlıkla 2 yılda bir uyguluyoruz. Ürünün herhangi görülmüş bir yan etkisi yoktur. Tüm verilen gübrelerin bitkiler tarafından alım oranlarını en yüksek seviyelere çıkartan, meyve kalitesini, kurumalı olan ağaçların tekrardan sürgün yaparak meyve verir hale gelmesini ve çiftçilerimize para kazandıran doğal bir ürün. Burada bunu tanıtmaya devam ediyoruz. Yaptığımız hizmetin devamlılığında, fuarlarda da yer almaya devam edeceğiz. Bayimiz yanımızda, Isparta bayimiz. Onu desteklemek adına da buradayız. Kendisi de öncelikle rekor gelişimin bayileri, ürünün kullanıcıları olma şartı var. Ama ürünü kullanmasa bile buradan şunu da söylemek istiyorum. Yani Türkiye'de gübre satan, ilaç satan ziraat mühendisi arkadaşlarımıza bizlerle birlik olmalarını, bu ürünü değerlendirmelerini, çözülemez denen sorunların ne kadar rahatlıkla çözülebildiğinin sonucunun var olduğunu görmelerini istiyorum. Bu anlamda hem kullanıcımız, müşterimiz, daha sonrasında da bayimiz olan Yani Murat Ozan Bey, Bey'e şunu diyebilir miyiz? Ya illa çözümü yurt dışında aramaya gerek yok. kesinlikle, Türk mühendisleri bunu üretti ve piyasaya sürdü. Aynen, kesinlikle size katılıyorum. İlla ki bir Amerika'dan, bir Avrupa'dan, başka bir yerden olması gerekmiyor. Türklerin de gücüne, kendini Türk gibi hisseden insanların bir şeyler yapabileceğine insanların inanılması gerekiyor ve biz de bunu yapıyoruz. Bu inançla bunu yapmaya da devam edeceğiz. Ben tebrik ediyorum size. Bizler Ozan de Bey. size teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ahmet Bey'den de satış sonrası ile ilgili. Ahmet Bey hem Ahmet satış Murat ve Şenol satış Bey, sonrası. bölge bayisi herhalde. Merhaba, sizi tanıyalım. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. 2 yıl önce müşterisiydim rekor gelişimin. Şimdi bayisi olduk. Evet, ağaç kurumalarla ilgili sorunum vardı. Allah'a şükür bunu tamamıyla çözdük. Bölgede sadece elma ve var değil mi Murat Bey? Benim kiraz var, kiraz Kiraz. bahçesi var. Elma da var, elma da olan var. Benim kiraz var, sadece kiraz. Kiraz. Kirazdaki kurulukları yendiniz. Yendik. 1 yıl önce mesela tanışmadan önce 15 ağaç kökledim. 15 yaşında. Yani çocuğun gibi bakıyorsun, büyüyorsun, delikanlı oluyor, köklüyorsun. Yani gerçekten rekor gelişimi görünce, kullanınca farkı gördük. Toprağımda ayağım girecek şekilde geniş yarıklar oluşuyordu. Şimdi hiçbir tane bulamazsınız. 17 dekar bahçede hiçbir yerde bulamazsınız.
Faydası olduğuna inandık. 100 oy artan bir ürün olduğunu gördüm. O yüzden girdim bu işe. 100 oy artan bir ürün. Yani kimse diyemez ki ben bunu kullandım da yani faydası olmadı, param boşa gitti diyemez. Verdiği paranı da gözü olmayacak insanların. Öyle bir ürün. Peki şöyle diyeyim, bende de kiraz bahçeleri var. Biz de 10-15 yaşındaki kirazların çoğunu söktük kuruluktan dolayı. Peki Oğuzhan Bey, yani bu bizim bölge Bursa, İznik, Orhangazi bölgesi. Orada zeytinde de bu sıkıntı Evet. var. Bu rekor gelişimin ürünü her meyvede etkili değil mi? Bunu söyleyeyim. Tüm meyvelerde geçerlidir. Her bölgede, her türlü toprak yapısında, her türlü iklimde zeytin, kirazdır, şeftalidir, incirdir. Yani bölge seçmez, iklim seçmez, toprak yapısı seçmez. Ana konu toprak kaynaklıdır. Topraktan gelen bir durumdur. Ve rekor gelişim bunu rahatlıkla, çok rahatlıkla çözebilen bir üründür. Yani çiftçinin meyvesinin ömrünü uzatıyor, öyle diyelim. Çiftçinin uzun yıllar boyu ömrünün belki de 1/3 kısmında büyüttüğü bir ağacı, sizin de kendinizden örnek verdiğiniz gibi 15 yaşında bir ağacı kesmek kadar kötü bir durum yok. Bunu tekrar geri döndürüp üretir bir hale getirmek bizim için büyük bir mutluluk ve bunu herkesin bu şekilde zaten gördüğü sonucu var ortada. Peki efendim, ben sizi tebrik ediyorum. Biz de Kolay teşekkür gelsin, ediyoruz. hayırlı fuarlar Sağ olun efendim. efendim. Evet değerli Köy TV izleyenleri, rekor gelişimdeki söyleşimiz devam ediyor ve şimdi yanımızda bir kullanıcı var. Ondan bakalım bilgi alacağız, tanıyacağız. Efendim merhaba, sizi tanıyalım. Merhabalar, ismim Mustafa Er İlmaz. Eğirdir'de oturmaktayım. Elma bahçelerim vardır, çiftçi olarak elma bahçelerine devam ediyorum. Mustafa Bey, rekor gelişimi kullandınız herhalde. Evet, geçen yıl kullandım. Bu rekor gelişimi internetten, biraz da YouTube'den araştırarak bu Isparta Fuarı'na Savaş Bey'in geleceğini duydum. Geçen bir yıl Savaş Bey'le tanıştık. Kullanmamı söyledi. Ben de tabii internette araştırdığım bilgilere göre gübrenin iyi olduğunu düşündüm. Geçen yıl bayağı gübre aldım Savaş Bey'den. Evet. Kullandım. Bu yıl gübreden memnunum. Yani aldığım verim olsun, kök çürüklüğü olsun, taze fidanlarımın fışkıları olsun, çok mükemmel. Sadece elmada mı kullandık efendim? Evet, sadece elmada kullandım ben. Peki siz mi kullandınız yoksa arkadaşlarından var böyle kullananlar? Benim çevremdeki arkadaşlar gübrenin iyi olduğunu tavsiye ettim. Onlar benim sayemde onlar da kullandı tabii ki. Onlar nasıl memnunlar efendim? Şöyle söyleyeyim, arkadaşlar fuara buraya onlar da gelecek inşallah. Geçen hafta itibariyle görüşmüştük. Savaş Bey ile tanışmaya gelecekler. Evet. Hani onlar da memnun. Hatta geçen yıl alan müşterilerimiz bu yıl Savaş Bey'in kendisiyle tanışıp inşallah onlar devam edecekler. Siz Mustafa Bey olmadı herhalde bayilik alacaksınız o tarafa. Öyle benziyor. Vallahi Savaş Bey verirse Savaş Bey verirse bayiliği alırız Eğirdir'e. Oraya biz karışmıyoruz. Eğirdir'e, yani bu gübreden Eğirdir'de bir bayi olmasını da isterim yani. Evet, Ha. inşallah biz de girişimcilerimizi bekliyoruz haliyle. Isparta'da zaten bir tane bayimiz var şu anda. Onun dışında tabii ki haliyle eğer yapacak olsaydı Mustafa Bey gibi değerli bir kardeşimizin de bayimiz olmasını isteriz haliyle ama Tamam. kendisi yeteri kadar meşgul belki de. Evet. Tabii ben şunu soracağım Mustafa Bey'e. Buyurun. Mustafa Bey, tabii sorunlarınız vardı. Verim sorunu vardı. Kök boğaz çürüklü sorunu vardı. Evet. Ya bunlarla alakalı size gerçek anlamda sorduğunuz uzman kişiler ne diyorlardı? Yani çözümüyle alakalı. Sökün atın mı diyorlardı yani? Genelde sökün atın diye yeni sisteme dönün dediler. Evet. Hatta ben Eğir'deki aldığım ilaç bayileriyle de görüşme yaptım bunu. Yani bu sistemin geçtiğini, bu ağaçlardan verim Alamayacağımızı. bunların döneminin bittiğini söylediler bize. Evet. Ama benim normal dediğimiz elmalar 40 yaşında falan ağaçlarım var. Bu yıl çok güzel yaprakları ceviz Evet. yaprağından büyük Geniş oldu. oldu, Evet, geniş, çok evet. güzel yaprakları falan Evet. çok güzeldi. Yani kurumaktan Ben- kurtuldu. Evet, sonuç evet. olarak. Evet. Ha, yani kök çürüklüğünün önlendiğine eminim. Çünkü elmanın kökünde Haziran'ın sonuna kadar, Temmuz'un başına kadar Evet. çamur olduğunu görüyordum. Evet, evet. Bu gübreyi attım. Yani toprağın çok kaba olduğunu gördüm. Gevşek. Gevşek Toprak olduğunu, gevşek evet, kalıyor, kaba evet. olduğunu, gevşek olduğunu Evet. hissettim. Evet. Yani gübreden memnunum ben. Su istemeyle alakalı durum nasıl peki? Malum yıllar kurak geçiyor. Bu sene çok kurak bir yıldı yani. Su konusunda Savaş Bey şöyle söyleyeyim. Benim bir programım var kendime göre. Evet. Yani ben damlama sistemini haftada bir çalıştırırım. Evet. Aynı sisteme uydum. Şimdi su isteme, ağacın suyunun ne derece istediğini o konuda her yıl haftada 7 günde bir Anladım. 4-5 saat çalıştırırım damlamamı. Yani size çözümü olmayan kurumayla alakalı ne şekilde? Evet. Kuruma olmayan sağlam ağaçlarınızı da verimini artırdınız. Aynen öyle. Aynen Yıl öyle. peki iklim olarak verim durumu nasıldı bu sene? Ortalamanın altında bir yıl mı genel olarak? Yani yıl olarak? Ortalamanın altında bir yıl oldu verim olarak da ama meyveler
Süperdi. Yani kalite o bakımından çok güzeldi meyvelerimiz. Evet. Boy bakımından çok iyiydi. Yani Evet. meyvesinden memnunduk ağaçların. Evet. Tabii bu yazın Haziran döneminde seyretmede bu yıl biraz ben şunu da söyleyeyim, çok seyrettirdim. İşin gerçeğini konuşalım. Yani iyi meyve alayım diye. Muhakkak bunu yapmanız gerekiyor. Aynen abi, öyle. tabii Çok ki. seyrettirdim. Bu seyretmeden dolayı meyve verimi düşmüş olabilir ama Bunu sözünüzü kesiyorum. Aynı zamanda yıl seçmesini engellemek için de yapmanızı tavsiye ederim yani her zaman için. her zaman yapıyorum. Tabii ki, yıl zaten. seçmesini engellemek için. Aynen öyle. Evet. Her zaman yapıyorum. Mesela sizin gübrenizde 6 tane kolden ağacım vardı benim. Kurumak üzereydi. Hatta geçen sene Evet. kesmeyi niyet aldım. Yenisini dikeyim diye kesmedim. Bir yıl daha dursun dedik. Evet. O ağaçların bu sene çok düzeldi. Hepsi düzeldi. Aynen öyle. Çok Evet, güzeldi. Çok güzel. Evet. Peki atılmayan yerlerde kurumalar var mı bu sene? Atılmayan yer yok. Her tarafa attım. Anladım. Başkalarına ait mesela. He. Başka bahçeler onu bilemiyorum. Şimdi Anladım. başka bahçeler. Ben kendi bahçemde büyük ağaçlarıma hep attım. Verimi alınca bütün tarlada kullandı. Hayır Savaş hayır. Bey. Şimdi şöyle söyleyeyim. Rekor gelişimi ben şöyle diyeyim. 10 dönüm kadar fidan bahçem var. 2 sırasını atmadım. Diğer sıralarını attım denemek için. 2 sıradaki sövgünlerle diğer attığım sıradaki sövgünler arasında çok fark var. Evet. Yani denedim yani. Peki sürgün kalitesi nasıl? Güzel. Ağaç kalıplı, kalın. Keserken, Aynen öyle. bularken- Kalıplı Evet. makası fışkıya vurduğun zaman belli diyor zaten. O makastan anlıyorsunuz Aynen yani. öyle. Evet. Aynen öyle. Peki Mustafa Bey çok teşekkür Ben ederim. teşekkür ederim. Sağ olun, Tanıştığımıza var olun. memnun oldum. Savaş Mustafa Bey, Beyciğim çok teşekkür ederim. teşekkür Allah razı ederim. olsun. Muhammed Beyciğim Tekrardan çok hayırlı teşekkür fuarlar. ederiz. Kolay Allah gelsin, razı sağ olsun. olun. Sağ olun. Evet değerli Köy TV izleyenleri, Ertanlar Zirai İlaçlama Makinelerinin sunduğu fuarımız diğer bir standlarda devam edecek.